Акыр шықәса инеиԥынкыланы, Афон Ҿыцтәи ауахәама атрадициақәа инарыцҵо, Аԥсны иԥшьоу амитрополиа Қьырса ныҳәа иазку ақәгылара ахәыҷқәа рзы иҿнакаауеит. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтә хыԥхьаӡара рацәала иааит ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Дара идырбахоит Қьырса иира иазку аспектакль. Ааԥхьара раҳҭеит ахәыҷқәа, аҭаацәара ҳзыцхыраауа есышықәса, ашкол ахь реилаҳәара ҳзыцхраауа, имаҷымкәа иҳамоуп ҳарҭ урҭ рҩызцәа ахәыҷқәа, 500-ҩык инарзынаԥшуа, аинтернат, Калдахәаратәи аинтернатгьы ираҳҳәеит, урҭгьы ҳзааит иахьа, ҳзал ҭәуп. Аспектакль алагаанӡа Афон Ҿыцтәи ауахәама ԥшьаҩы, аиеродиакон аб Давид Сарсаниа ахәыҷқәа ирыдиныҳәалеит Қьырса ныҳәа, ирзеиҭеиҳәеит иахьынтәаауа атрадициа Қьырса ныҳәазы аҳамҭақәа рыҭара. Волхвы увидели, что одна звезда, появившаяся согласно древним предсказаниям и пророчествам, должна указать место, где родился Спаситель мира. Они взяли с собой золото, смирну и ладан, как подарки, и пошли по этой звезде, пришли в город Вифлеем. И в этом городе они нашли младенца Иисуса и принесли ему дары: золото, ладан и смирну. Золото означает, что Иисус царь мира. Ладан означает, что он Божий сын. А смирна — это бальзамический раствор, которым в древности намазывали умерших людей. Это означало, что Иисус должен пострадать, быть распятым на кресте, умереть на кресте за наши грехи, но и воскреснуть из мертвых. Вот что означали эти три подарка. И вот с тех пор мы, христиане, дарим друг другу, особенно детям, как вы, рождественские подарки. Анаҩс ахәаԥшцәа идырбан Иаса Қьырса иира иазку аспектакль. Иазгәаҭатәуп Қьырса ныҳәа аиаша қьырсианхаҵараҟны мшаԥныҳәа ашьҭахь иреиҳау шныҳәоу, хымш иазгәарҭоит. Адунеи аиқәырхаҩ Иаса Қьырса дшиуа аԥсыцқьацәа изныкымкәа адыррақәа ҟарҵахьан. Ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа ажәабжь бзиа лызнеигеит аԥааимбар лара лцәа дшалоу адунеи аԥсҿыхаҩ. Гәырӷьала насыԥ змоу Анцәа дбыцуп, бымшәан, Мариам, ҳазшаз шьҭа бара дыбхылаԥшуп. Бца иалашәаран иҟоу асаби данеилак, хьӡыс ибҭароуп Иаса ҳәа. Ҟалашьас иамои уи, иаб дысзымдыруазар? Иԥшьоу адоуҳа бара баԥшаауеит. Уи Анцәа ду ибнырратә иҟаиҵоит, ираны иҟоу, иԥшьоу асаби Анцәа ду иԥа иакәхоит. 2000 шықәса раԥхьа аиудеицәа раҳ Ирод ианиаҳа Вифлеем диираны дшыҟоу адунеи зегь аҳ аԥсҿыхыҩ иӡбоит ииуа асабицәа зегьы рышьра, аха иара илшаӡом ацқьа Мариа илхылҵуа асаби иԥшаара. Шәусы, арцҳаражәаҩцәа дәықәышәҵа! Иахьабалак ибзианы еимдааит! Аҳ ҿыц дыԥшааны сара сҿы дааргааит! Ари аҳҭынраҿы аҳ ҿыц ҳәа аӡәгьы дираны дыҟаӡам! Иудеатәи адгьыл аҿы ауаа ашәҟәы ранҵара еиҿкаан. Уи инақәыршәаны ауриацәа зегьы рабацәа, рабдуцәа ахьынхоз ашәҟәы рҽанырҵар акәын. Иасыфи Мариеи амҩа иқәлеит Вифлеемҟа, уаҟа ашәҟәы рҽанырҵарц. Еизаз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан, убри аҟнытә аҩнқәа рҿы хыҵакырҭа рмоуит дара. Ақалақь азааигәара ахьшьцәа амш цәгьақәа раан арахә ахьыҵаркуаз аҳаԥы ԥхьарҭас ишьҭырхуеит. Уи ауха ицқьаӡоу аҭыԥҳа асаби длыхшеит, хьӡысгьы ирҭоит Иаса Қьырса. Аиаша қьырсианхаҵара ныҟәызго ауаа агәра ргоит, Анцәа жәҩан аҟынтә дылбааит гәнаҳала иҭәыз адгьыл аиқәырхаразы, ауаа рыԥсы ҿихырц азы. Қьырса адгьыл даҭаауеит шәҿыха, адгьыл ушынеибаку уеизышәа ҳәа аҳ ду. Ауаагьы гәырӷьарыла ашәа изышәҳәа, избанзар ахьӡ игеит иара. Қьырса иира иазку аспектакль ахәыҷқәеи рҭаацәеи даара гәахәарыла ирыдыркылеит. Аспектакль анаҩс Сариа Ҟәланба напхгара зылҭо Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы ансамбль инанагӡеит Қьырса ныҳәа иазку ашәақәа. Аԥсны иԥшьоу амитрополиа аусзуҩцәа ақәгылара ахыркәшамҭазы ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа рзыршеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.